بسم الله الرحمن الرحيم. Beginning with the name of Allah, the most merciful, the merciful. قل هو الله أحد. Say, He is God, one, one. الله الصمد. God, the eternal, two. لم يلد ولم يولد. He begat not, nor was He begotten, three. ولم يكن له كفوا أحد. And there is no one equal to Him, four. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. God Almighty has spoken the truth.